بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана а вай хи тӀера даккхар дуьйцур ду. باب الغسل من الجنابة. Иштта глава ю хӀара, лийчара, шен тӀе хи доьжча, лийчар дуьйцу, вай цӀано яр дуьйцуш дара вай, вай ма-дийццара, тахана а лийчар дуьйцур ду вай тӀе хи доьжча. И лийчара а, вайна ма-хаари, и лийчара тӀедуш ду, шен зудчун царна юкъаметтиг хилча тӀедуш ду хӀара, Дала Къуръан чохь хьахдина ду хӀара, «وإن كنتم جنبا فاطهروا», аьлла Дала Къуръан чохь, шайна тӀе хи доьжча, цӀано йойла аша аьлла. Луьйчийла шу боху ду хӀара. Луьйчийла шу шайна тӀе хи доьжча аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдина хӀара. ТӀаккха а боьрша стагана, зудчунна а тӀедуш ду хӀара, боьрша стагана, зудчунна юкъахь хуьлуш йолу юкъаметтига хиллачул тӀаьхьа, цу шинне а тӀедуш ду яхи. Иза а тӀера даккха дезаш ду, и тӀера ца дехча, цунна ламазанна цӀена хуьлуш вац иза. Ша бусулба стаг нажас хуьлуш вац шуна. Ша бусулба стаг нажас хуьлуш вац шуна, цунна тӀедуш хи ду иза, цунна дегӀ ша нажас хуьлуш дац, амма цунна состояние, духовное состояние эр ду-кх вай. Иза а Аллахьаца юкъа йолуш йолу юкъаметтига цунна мегаш яц, цо цӀано яллалца шен тӀера хи даккхалц цо. ТӀаккха Аллахь Дала вайна хӀоттийна, шен хьикматца вайна хӀоттийна шарӀа ду иза, вай а лело дезаш хӀума ду, вайна хаа дезаш хӀума ду иза. ТӀаккха عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طرق المدينة боху цо. И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьавогӀуш дуьхьал кхийтира боху Мединатехь ша вогӀуш волчу цхьана улицехь. Дуьхьал кхетта, وهو جنب, ша жунуб вара боху, араваьлла, жунуб волуш араваьлла кхера, тӀе хи доьжна волуш араваьлла, кхузахь Ӏалимнаша ма-аллара далил ду, жунуб волуш арахь лела мегаш ду аьлла. Ма цхьаболчара дуьйцу, цхьанна хӀума хьакхавала мегаш дац, сразу тӀе ма доьжнехь хи дӀавахана сиха лийча веза, и ша мел дерг а доцуш ду иза, суннатгахь деана ду, тӀаьхьататта йиш ю аьлла иза. ТӀаьхьататта йиш ю, лийчар тӀаьхьататта йиш ю, шена хьашт мел ду. ТӀаккха а ша жунуб волуш Делан Элчанна дуьхьал кхийтира ша боху. Цул тӀаьхьа жима хан яьлча, فانخنست منه боху цо. Рас аьлла, дӀакъайлаиккхира ша боху Делан Элчанга хатта ца гӀоттуш. ДӀакъайлаиккхира ша, فذهبت فاغتسلت, дӀаиккхина вахана лийча а лийчина хьавеара ша боху цо. ثم جئت, хьан юхавеара ша, فقال أين كنت يا أبا هريرة, Делан Элчано реза воцуш хаьттира боху, мича ваханера аьлла. Иза а кхузахь Ӏеламнаха далил ду боху, хьалхаваьлла волу стагига, амир, Ӏеламчу стагига, цунна лерам беш дӀавоьдучу хенахь хаттар суннат ду аьлла. ДӀавоьдучу хенахь хаттар пурба даккхар суннат ду, хӀунда аьлча Делан Элчано реза воцуш хаьттина цо, мича ваханера аьлла. ТӀаккха цо элира боху: كنت جنبا يا رسول الله, тӀе хи доьжнера шена аьлла, فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة, хьоьца вагӀа товш ца хеттера суна шена тӀехь хи доьжна а волуш ша. То есть ша нажас ву моьттуш хилла Абу ХӀурайра. Ша нажас ву моьттуш хилла, цунна ша тӀе куьг Ӏоттаделча, то есть Делан Элчанна лерам беш, цунна сийлалла йовза а йовзуш, и цунна йистехь ваха ца лиъна-кх цунна шен тӀедоьжна хи а долуш, тӀаккха цо элира боху: سبحان الله аьлла, цецваьлла Делан Элчано аьлла-кх: سبحان الله, хӀун дуьйцу дуьйцу аьлла. سبحان الله إن المؤمن لا ينجس аьлла-кх Делан Элчано, баккъалла муъмин стаг нажас хуьлуш вац хьуна аьлла. Хьо суна хьан тӀехь хи доьжна а волуш, хьо шен тӀехь хьакхавалар, хьо шеца вагӀар хьуна ца Ӏагалдаьлла хӀума дацара хьуна, бусулба стаг нажас хуьлуш вац хьуна, иза а дан оьшуш дацара хьуна аьлла, Делан Элчано билгалдаьккхина-кх цунна. Иза а хьадис а вайна ма-гарри, дуккха а чохь пайданаш долуш хьадис ду. И тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза муха а далехь а вай динна, вай юха а тӀаккха дуьйцу иза, и динна а эхь далехь, муха а далехь, вайна хаа дезаш долу хьарам-хьанал долуш долу хӀума вай дийца дезаш ду, ца дийцича йиш йоцуш хӀума ду хӀара. ТӀаккха кху хьадискахь вайна цхьацца билгалонаш ю, кхузахь а вайна билгал долу, и ша и нажасат, и хи тӀедожар адам ша бехь ца дой цо. Ша адам бехьлаш дац, амма а ламазанна иза цӀена вац иза. Ламазанна а цӀена вац иза. ТӀаккха бусулба стаг, муъмин стаг нажас вац шуна дийна волуш, велла волуш. Дийна волуш, велла волуш а нажас вац шуна бусулба стаг, тӀе куьг Ӏотта. ТӀаккха а юха кхузахь а билгало ю ма-аллари, лийчар тӀаьхьататта йиш хилар. Лийчар тӀаьхьататта йиш хилар, хьайна ма-лов, хьайна дан дезаш долу хьашт далехь, я керах ца долахь, дӀавижа лаахь, башхалла яц, муьлхха бахьана далехь а, и лийчар тӀаьхьататтар йиш хилар билгало ю оха хьадискахь. ТӀаккха а и юха а Ӏеламнаха лерам бар, амиршна лерам бар а, цаьрца царний вахь ховчу хенахь а, цӀанвелла, хазвелла вахь хаар билгало ю кхузахь юха а тӀаккха а, Абу ХӀурайра гӀоттина долу гӀиллакх ду иза Делан Элчанна. Цо гӀоттина долу гӀиллакх ду, цӀена а воцуш, цуьнца вахь хаа ца лиъна-кх цунна. И вайна ма-хаара юха а кхин цхьа далил ду вай ма-аллари, иза а ша дӀавоьдучу хенахь хаттар, ша воьдучу хенахь воьдуш ву алар, Иза а Делан Элчангара а деана суннат ду, шайн хьалха ваьлла саг хилахь, амир хилахь, Ӏелим саг хилахь, цуьнга иза хаттар пурба даккхар, иза хаза гӀиллакхах гӀиллакх ду-кх иза. Хаза гӀиллакхах гӀиллакх ду иза, дуьххьара Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, накъосташа лелийна а ду иза, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.